eelmise aasta teemäärade algute järel otsustasime , et hakkame Paides iga kuu talguid korraldama . ja siis mõtlesime Paide talguliste jaoks välja oma raha , pai , mida saab teenida talgutöödega ja mida saab kulutada Paide kogukonnakeskuses . Я нашел там подружку, девочку, ей 7 лет, зовут ее Лумида, а еще у нее есть маленький братик, его зовут Сеню. Me sattusime Enneliga 2008. aastal Voose karjääri koristama, mina oma sõpradega Enneli töökaaslastega. Seal saime kokku, hiljem läksime välja, nüüd oleme abielus ja väikese Arturiga. В 2008 году я участвовал в акции по уборке мусора. Мы убирали лес в Ныме. После этого, на следующий год, я пришел на мозговой штурм, который организовывала та же команда. Там я нашел единомышленников, вместе с которыми мы сейчас решаем проблемы, которые нас волнуют. Mäletan, kuidas enne lahkumist meile kingiti õnnenööpe ja öeldi, kes on kunagi Maarekülas käinud, see jätab siia oma südame ja tuleb kindlasti tagasi. Ja nüüd ma olengi tagasi siin. Meie leidsime vana hea rootsiaegse kõrtsi lahti harutamise käigus raha, mille keegi oli kunagi peitnud räästa vahele. Aga see ei ole mitte kõige tähtsam see raha leidmine, vaid tähtis on see, et me saime kinnitust, et Eestis on väga palju teotahtelis inimesi, kes suudavad midagi koos ära teha ja see ongi tähtis. Kivi leidsime ja tänu suurtele kadakatele oli see kivi alles ja temast ei saanud kivi aed. Me leidsimegi talgute käigus, et külas on elu ja elu on külas. See oli põhiline.